Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya, maka Allah akan membaikkan dunianya. Bagaimana hari ini kita dipertontonkan di media sosial antara oknum kelompok habaib dengan oknum beberapa kiai. Bahwa zuriyahnya Kanjeng Nabi itu wajib dihormati, iya. Walaupun kemudian yang menjadi perdebatan adalah apakah habaib itu benar zuriyahnya Kanjeng Nabi atau tidak. Contoh hari ini, media sosial ini bisa kita lihat sebagai sebuah solusi, juga bisa kita lihat sebagai sebuah problem. Bagi penghafal Quran, anak di pondok, medsos itu problem. Tapi bagi dunia dakwah, medsos ini peluang, Bu. Artinya apa? Bagaimana kita bisa mengamplifikasi kajian-kajian seperti Kiai Khaironi, dakwah-dakwah beliau bisa kita viralkan. Sehingga hari ini pertempurannya itu mohon maaf di wilayah medsos. Bagaimana orang ahlussunnah kayak kita, itu harus mampu berjaya dengan menggunakan medsos kita. Sehingga saya katakan, kalau dulu zaman Kanjeng Nabi dakwah itu bil lisan, kemudian zaman sahabat bil kolam, zaman Wali Songo seperti Kanjeng Sunan Kalijogo itu bis sakofah dengan budaya. Hari ini dakwah yang paling efektif dengan bil medsos, menggunakan media sosial. Sehingga apa? Santri yang baru khatam Quran, Anda nggak punya peluang untuk posting di medsos, karena Anda mungkin nggak punya medsos untuk menjaga hafalan Quranmu. Tapi kewajibanmu yang non santri, ini hendaknya mengamplifikasi acara seperti ini di medsosmu. Sehingga mohon maaf, kalau orang bilang begini, Gus, kalau kita itu mau beramal soleh, diposting, takut dikira riak. Persoalannya adalah, kalau orang beribadah dan berbuat baik tidak berani posting di media sosial, maka di TikTok yang FYP itu orang-orang yang posting maksiat. Problemnya adalah orang yang posting maksiat bangga dengan kemaksiatannya. Sementara orang yang posting kebaikan takut dibilang riak. Maka saat waktu itu Atta Halilintar Raffi Ahmad dibully gara-gara posting tentang sedekahnya. Dia tanya sama saya, Gus, sebenarnya boleh nggak sih kita posting kebaikan? Contoh saya sedekah. Saya bilang, boleh. Buktinya apa? Yang namanya sedekah itu boleh billaili wan nahar. Boleh di waktu malam, boleh di waktu siang. Sirra wa alaniyah. Boleh sir, sembunyi, wa alaniyah atau terang-terangan. Sekarang kalau kemudian kita buka TikTok, Bapak Ibu mohon maaf. Kalau orang baik nggak mau posting kebaikan, maka yang terjadi adalah TikTok akan dikuasai oleh ahli kemaksiatan dan keburukan. Betul? Kenapa kita nggak berani posting kebaikan kita? Bukankah Imam Al-Ghazali mengatakan apa? Apakah sesuatu yang ditampakkan itu pasti riya? Oh tidak. Selama hatinya hanya berharap kepada Allah. Doktrin itu salah, Bu. Sehingga apa? Dakwah Ahlussunnah menjadi terbatas. Sekarang orang maksiat saja ditampak-tampakkan oleh makan daging babi dengan bismillahirrahmanirrahim. Ujungnya di mana? Penjara. Makanya santri Demak, kalau toh harus viral, virallah dengan prestasi, bukan dengan sensasi. Makanya bocah-bocah YouTuber itu loh, sing matane golek duit saka cangkeme kiai iki lho. Gayane berkah kiai, iki berkah pemaling cangkeme kiai. Selain kowe iki mau YouTube ke, potongan-potongan yang bagus kamu viralkan di Instagram, di TikTok. Sehingga mohon maaf, jangan kalau kita buka TikTok yang viral, yang FYP, justru yang seksi-seksi. Saya pernah Pak Kiai, malam-malam buka TikTok, delalah FYP. Ada perempuan pakai jilbab, bajunya dibuka, direkam. Hai guys, susuku gede guys, gitu. Delalah FYP. Kan mau nggak mau aku lihat. Loh, kan saya tahu undang-undangnya. Ya Ali, la tasbi'in nadrah fa innalakal ula wa laysa lakal akhirah. Wahai Ali,
Jangan kamu ikuti pandangan pertamamu dengan pandangan keduamu. Yang pertama milikmu, yang lain bukan untukmu. Maka begitu melihat yang seksi, ya sorry. Saya lihatnya cukup sekali, tapi yang lama. Apa tuh iki aku ngono? Cangkem nih. Nadroh itu cuma sekilas. Nadroh set gitu. Memandang lahdotan, cuman sebentar. Jadi begitu memandang begini langsung dialihkan. Yang repot kalau saya di klub malam, Bu. Di depan ada cewek seksi saya lihat, langsung saya alihkan, set, ternyata lebih gede lagi gitu loh. Set ono meneh, set ono meneh. Alhamdulillah, astagfirullah. Arsat, kamu rasa melu-melu. Nggak akan kuat imanmu. Mau Pak Yai Khaironi lo tak ajak, ning Sunan Kuning umpamane, dipastikan mau masuk nggak mau keluar. Wah. Karena puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Supaya bisa karaoke, kata rock dibuka, oke. Ayo selawat. Aku tak wedangan dhisik malah ngomong cengengesan bae. Iki jenenge hadir apa iki? Babus selawat. Ya wis, berarti pintune selawat. Sesuk Gus Miftah karo Yai Khaironi mlebu surga, sing ngancani bocah-bocah babus selawat. Neng yo kuwi aku karo Yai Khaironi kelon karo bidadari awakmu hadrowan tak ana. Keteplak. Paling Irsat takon, enak mboten Yai Khaironi cangkemmu kuwi. Ayo selawatan. Alamatnya anak soleh, Sarah. Wes mau, urung. Oh, kuwi apa vokalis? Kok wajahmu gak meyakinkan? Kita cuwil kita omongan apa ora iki. Kowe apa kowe? Acek-acek. Oh, kowe alumni lampu merah kata kowe. Lah iki sapa rupane malah kaya Kipli. Cah selawat iki sing pede. Wow. Cangkemmu sapa meneh? Wah, iki malah ning ndekem ning WC barang iki. Jadi boleh cah selawat kudu pede. Jadi Kanjeng Nabi iki bareng karo malaikat Jibril. Kula iki wingi halal bihalal akbar teng Kanju selawat mina Abah Lutfi. Sing ngaji kula kali Abah Lutfi. Kula iki bejo banget nih. Rampung ngaji, saya diajak masuk ke kamarnya Abah Lutfi, dibukake tentang Muhammadun Basarun Lakal Bashar. Bla bla bla. Jadi kalau hari ini ada orang berani mengatakan bahwa kemuliaan malaikat Jibril itu di atas Nabi Muhammad SAW, maka dipastikan orang tersebut tidaklah mati kecuali dalam keadaan Nasrani atau Yahudi. Lah yang menjadi pertanyaan saya begini Pak Yai Khaironi, kalau ngomong bahasa ini. Lah malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi Muhammad, itu sing bener matur apa dawuh? Gila ngomong Jawa lagi. Karena sama-sama bahasanya ketika ketemu dengan subjek yang berbeda, maka akan melahirkan makna yang berbeda. Contoh, sama-sama kola. Ketika setelah kola Allah, maka kola di situ artinya apa? Bukan Allah berkata, Allah berfirman. Ketika disambung dengan kola Rasulullah atau kola Nabi, maka menjadi Nabi bersabda. Kalau menjadi kola Yai Khaironi, maka menjadi apa? Kiai Khaironi dawuh. Kalau Irsad kepada Pak Kiai Khaironi, kola Irsad, maka bahasanya menjadi Irsad matur. Pertanyaan saya, kalau Jibril datang kepada Nabi, membawa pesan Allah, itu dawuh apa matur? Tetap matur, Pak. Malaikat Jibril matur kepada Kanjeng Nabi membawa dawuhnya Allah. Lah, kita itu kadang-kadang orang Jawa itu begini, Pak. Kita itu kelangan Jawane gitu. Padahal awake dhewe iki mukhibine Kanjeng Sunan Kalijaga, kudune ra kena kelangan Jawane. Saya ada banser datang ke pondok saya, bodo-bodo. Ngene iki. Gus Miftah, kula sarencang banser rawuh teng pondokipun Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan, selajengipun monggo Gus Miftah matur. Saiki goblok men ta aku.
Sing bener niku lak kula niku sowan apa kula rawuh? Kula sowan. Lah Pak Yai Khaironi tindak teng pondok jenengan, jangan katakan Pak Yai Khaironi sowan ke pondok ke rumah saya, salah. Pak Kiai Khaironi rawuh teng gubuk kula. Kuwi padha karo kalimat malaikat Jibril mau. Maka orang yang mengatakan kalau malaikat Jibril itu dawuh kepada Kanjeng Nabi, berarti seolah-olah Anda mengatakan Jibril itu lebih mulia dibandingkan Kanjeng Nabi. Sing bener malaikat Jibril matur marang Kanjeng Nabi beto dawuhe Gusti Allah. Jadi namanya dawuh itu dari atasan kepada orang yang di bawahnya. Suami kepada istri itu dawuh, istri kepada suami matur. Bu, jenengan teng dalam niku kalau bojone basa napa mboten? Serangira rupa-rupa kaya ngene iki serang. Jenengan bodho wingi karo bojone salaman apa sungkeman? Mung salaman, ra mungkin sungkeman. Alah, rampung salat Id bojone goleki, "Pak, kosong-kosong ya, Pak." Model apa kowe? Sungkemane sing lanang dilungguhke sing gawagah, ngoten iki sing wedok laku dodok. Kaya bojo kula. Bojo kula nak sungkem 30 menit nganti nangis-nangis. Tak takoni, "Ngopo kowe nangis? Kelingan dosa?" "Mboten, Mbah." "Lah ngopo nangis?" "Sikil kula jenengan pidak." "Oh lah." Matane aku. Di bojo kon sungkem so. Kawula matur dumateng asranipun panjenengan Bapak, mbok menawi kala gadah kelepatan sak lima saking ucapan sak langkah saking tindak tanduk kawula banyu sak cawuk lemah sak ceruk godhong sak suwek kayu sak coklek. Kawula nyuwun agung isih samudra pangaksami Bapak niku jenenge matur. Kosong-kosong. Wong lanang yang jawab sing kepenak, kadang-kadang sing wedok matur apik. Kawula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kala gadah kelepatan saking mas saking ucapan sak langkah saking tindak tanduk kawula banyu sak cawuk lemah sak ceruk godhong sak suwek kayu sak coklek. Kawula nyuwun agung isih samudra pangaksami Bapak. Sing lanang jawabane apa? Ya pada-pada cangkeme. Oh kudune dijawab sing kepenak. Iya Bune, aku wong lanang oke salah, awakmu wong wedok sing gedhe pangapurane. Cah cilik oke sangune, sing gedhe kapan ravine. Ngono ya Sat. Kowe rasa baper Sat, takoni karo mbahmu. "Le, kapan kowe rabi?" Jawaban lah kapan si mbah mati. Ngono. Repot men. Lah wong jodoh karo aja lak kabeh urusane Gusti Allah. Ngopo wong ora cerewet. Ayo alamat anak soleh. Dicekel mikmu. Kowe nyekel mik piye? Oh, Ci Perjaka tadi. Lah ibu-ibu ki lak serondo kaya kuwi nyekel mik ngene iki. Lah santri putri ngene iki. Aku Zizi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ndine suaramu apik. Sing pede. Kowe ndelok apa kowe ngene? HP-ne keras enggak ayah. Iki santri mriki kabeh. Mboten. Cangkeme sapa kowe ngene? Ya ki paske aku le ora mau nggo dhewe ngono kuwi sing sumuk aku goblok. Aduk rene, kowe minggator rene lho. Malah mau nggo dhewe. Oh, aku ngerti ngopo cah iki cilik. Gegeden kipas. Nah. Ya Allah. Jenengannya sumuk ta yu? Kowe ngene-ngene. Sumuk. Pengajian paling nyantai sedunia Pak Ki. Lungguh ngarep dhewe tungkae selonjor ki ya Allah. Yu. Orang rumangsane tungkae meletek-meletek. PD banget nyoh ngono. Jajal wacanan kitab taklim kayak. Salah satu adab santri itu tidak boleh memanjangkan kaki di hadapan kiai. Gue malah nyoh. Lah mulus tuh mending. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Mulus matamu, mulus. Kata mbokne irsat yang ngeyelan. Aturkan PD ya. Aturkan PD. PD, gimana? Napa asam urat yo? Kula tambani. Nggih asam urat niku obate cukup gula batu. Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku iso. Ajur. Lanjut mboten iki. Napa men rampung mawon kok?
Cangkeme larang delete. Sapa sing ngomong? Kekrek. Larang delete. Kok geting aku. Kamu jangan begitu. Karena aku malu. Larang delete. Orang melu urune cerewet, Kang. Lah saiki lak pengajian karo Pak Kiai Khairone iki lak ana kotak infak. Dompet mono 100.000, sing mau cemplungke 100 apa 1000? Rupamu 1000. Kebun binatang delok kunyuk sangune 100.000. Delok munyuk lho 100.000. Pengajian deleng kiai viral, infake 1000. Larang kiai napa munyuk kuwi? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Sawat pisan ngomong meneh. Dadi ki ngene nyuk. Kok ngene nyuk. Nah ibu bapak rahimakumullah yang saya cintai, hari ini ada perdebatan sangat panjang soal kemuliaan. Bagaimana hari ini kita dipertontonkan di media sosial antara kelompok habaib dengan oknum kelompok habaib dengan oknum beberapa kiai. Yang sebenarnya saya itu malu betul ketika harus berbicara ini. Tapi ini jadi penting. Saya dari dulu diajarkan oleh orang tua saya bahwa kemuliaan itu berangkat apakah dari nasab atau dari ilmu. Padahal kita sering diingatkan juga as-sorofu bil adabi labin nasabi. Kemuliaan itu dengan adab bukan karena nasab. Tapi teng Indonesia niku berbicara nasab itu seolah-olah penting banget gitu loh. Sehingga orang-orang yang kemudian tidak punya nasab yang dianggap baik ini malu untuk membicarakan orang tuanya. Kemuliaan seseorang itu pada akhirnya bukan diukur dari nasabnya. Bukankah kita diingatkan wasyarrul alamina dawul humuli idza fa'akhortahum zakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu adalah ketika seseorang mempunyai nasab yang hebat dan ketika ada orang hebat saat itu dia mengatakan apa? Mbahku mbiyen luwih hebat tinimbang wong iki. Tapi di saat dia mengatakan mbahku lebih hebat, posisi dia bukan siapa-siapa. Orang ini nggak ada apa-apanya dibandingkan mbah saya. Padahal saya selalu mengatakan kita tidak bisa memilih dilahirkan oleh siapa, tetapi kita bisa memilih melahirkan generasi seperti apa. Umpama ibu-ibu kon milih, aku njaluk dadi keturunannya Kanjeng Sunan Kalijogo. Itu ekspektasinya. Faktanya keturunannya Sunan Jogokali. Lah karepe ngono pengen dadi keturunannya wali. Tapi kan kita nggak boleh milih, Pak. Fungsi kita tahu nasab itu hanya untuk apa sih sebenarnya? A'rifu angsabakum tasilu arhamakum. Ketahuilah nasabmu untuk menyambung silaturahmi di antara kamu. Lah, kita jangan terjebak kepada perdebatan ini gitu. Bahwa zuriyahnya Kanjeng Nabi itu wajib dihormati, iya. Walaupun kemudian yang menjadi perdebatan adalah apakah habaib itu benar zuriyahnya Kanjeng Nabi atau tidak. Karena istilah habaib paling populer hanya ada di Yaman dan di Indonesia. Kalau di Arab, Bu, itu nggak ada istilah itu di Arab Saudi. Mereka malah bencinya minta ampun dengan kalangan habaib. Mereka menganggap keturunan Kanjeng Nabi itu bukan habaib, tetapi sayyid dan syarif atau perempuan syarifah. Nah, kula niku dadi kelingan nggih. Maksud kula mungkin begini, walaupun Anda hanya anak seorang petani, bapakmu dudu kiai, tapi tetap kamu harus pede menatap masa depan kamu. Umpamanya saat bapakmu ra kiai, ora apa-apa li. Kudu matik dadi kiai dhewe li. Aku mbiyen dipek mantu karo kiai gede tak tolak, Bu. Isin aku. Ana kiai top Pak Kiai Khairone, mara teng kula. Gus, gelem ra tak pek mantu. Langsung kula mbatin. Iki lek aku ngomong ora mesti tersinggung. Kula matur, kula tak istikharah riyin. Makanya bocah-bocah hadrawi lah untuk pilihan, kowe istikharah. A apa B, istikharah. Tapi ingat, sebelum kamu istikharah, yakinkan dua-duanya mau sama kamu.
Yang menjadi problem wis istikharah ora ana sing gelem merongos ya tak kandhani. Istikharah kok ora ana sing gelem. Akhirnya gue nangis. Kupinang engkau dengan Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Kenapa? Karena aku sadar diri hanya akan menjadi tamu undangan di hari pernikahanmu. Iya, rasa ngono. Kula ditolak cintamu ngomong karo Kiai Kharoni, pakai quote-nya Gus Miftah. Jika surat Yusufku tidak mampu meluluhkan hatimu, izinkan kulantunkan surat Yasin sebagai penutup kisah hidupmu. Kagak. Kula waktu itu mulai teng masjid kula. Saya surat istikharah, Bu. Kula niku belas ora yakin. Padahal sing ngaji ngepek mantu kula niku kiai top. Anake yo wayu. Oh saking ayu nih, wayu. Padha karo iki saking lemu nih, lewem ngono. Lah, icat yo saking gurune kowuru. Manuke cewilik. Mila wong Jawa ki lak tembak-tembakan mati dhisik le. Tak tembak lho kowe. Wis kadung dor mati sana. Suwen. Tembak kesuwen. Tak kuwampleng lah. Lah corong batak plok wis rampung. Nah, akhirnya hasil istikharah saya mengatakan apa, Pak? Kan disebutkan makhoba manis takhara wala nadima manis tasara. Tidak akan menyesal orang-orang yang beristikharah dan tidak akan merugi orang-orang yang istikharah dan tidak akan menyesal orang-orang yang bermusyawarah. Kula musyawarah karo Gusti Allah. Saya memutuskan apa? Saya tidak mau menerima pinangan anaknya kiai besar. Dadi mantune. Pikiran saya apa, Bu? Lah kula dadi mantune kiai gede, ndelalah Allah takdirkan saya menjadi orang besar, maka orang akan mengatakan apa? Ya lumrah Miftah kae dadi kiai gede, wong duwe maratuwa gede. Umpama kula reso gede, orang akan menghina saya. Alah gobloke Miftah, duwe maratuwa gede kok mantune ora iso gede. Padahal saya punya keyakinan, innal fata mayaquluha anadza, laisal fata mayaqulu kana abi. Pemuda itu yang mengatakan ini lo saya, bukan ini lo bapak saya, bukan ini lo mertua saya. Jadilah awak mau dikonco wong tapi rasa gaya, aku ki nganu lho, wingi cedak banget karo Gus Miftah lho. Aku pengajian lungguh dengan dingin, rasa gaya saat rasa gaya. Tunjukkan kamu besok lebih hebat daripada Gus Miftah, ngono saat. Besok pengajian ini Demak, pengajian akan disampaikan oleh almarhum Irsad, umpaman, Al-Mukarram kok almarhum. Waktu itu dengar kula napa ya Khaironi. Ya Allah ya Rabb, kula pengen golek maratuwa sing biasa-biasa mawon. Bila perlu gampang tak apusi. Kabul tak kandhani. Maratuwaku biasa-biasa wae. Sehingga umpama saniki kula dianggap wong gede, saya enggak punya beban mental dengan mertua saya. Saya enggak punya beban. Bapak saya bilang, "Kowe mulane Lampung li, bla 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 bla." Mboten Pak, kula mboten bakal nampa warisan saka jenengan. Soalnya apa? Njen ora ono sing diwarisi. Loh, lah ngomong mbah iki lah kula ngomong mbah. Kula tetep apal kok. Kula niku tasik mungkin urutane ijik mambun Demak. Miftah Maulana Habibur Rahman, di Bapak Kiai Muhammad Muradin, di Bapak Muhammad Boniran, Muhammad Usman, Jalal Ilman, Karyonawi, Madarum, Kiai Ilyas Muhammad Besari. Makame teng Ponorogo, nomor 9. Mbah kula niku kaya 7 turunan. Ning kula nomor 9. Dadi wis entek kandhane. Serauman. Padha karo Irsad, gantenge turunan. Ning dalane nanjak terus serang ganteng-ganteng wis. Mbah Muhammad Besari iki duwe bapak namanya Kiai Anom Besari, makame teng Caruban. Duwe bapak Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Duwe bapak namanya Raden Demang. Duwe bapak Pangeran Demang. Duwe bapak namanya Panembahan Wirasmara. Duwe bapak Susuhan Prawara. Duwe bapak namanya Raden Tenggono. Sultan Trenggono Raden Patah Prabu Brawijaya. Dadi lek diurut kula niku nomor 18 sangka Prabu Brawijaya, nomor 17 saking Raden Patah, nomor 16 saking Sultan Trenggono. Loh, berarti aku yang melu duwe Demak lah aku padake lho. Berarti seduluran jenengan niku lho. Ngaku-ngaku.
Berarti kula niku dulure wong Demak ngoten lho. Wong mbah kula niku Raden Patah niku urutan 17. Urutan 18 Prabu Brawijaya. Urusan 16 Sultan Trenggono. Tapi kan kula isen ngono lho. Kula duwe mbah umpamane Sultan Trenggono, Raden Patah. Sopo ora kenal, sing mboten kenal Raden Patah. Maka membanggakan nasab bagi saya malu. Mbahku Raden Patah, mbahku Sultan Trenggono. Aku duwe mbah Muhammad Besari, duwe cucu Hasan Besari, duwe murid Pangeran Diponegoro. Kok saya membanggakan mereka sementara saya nggak punya prestasi apapun. Kudunilah isin. Itu problemnya para Gus hari ini. Mengatakan bapaknya orang hebat, duwe pondok gede, sementara anaknya belum siapa-siapa. Oh ya ngono, Ger. Jangan mengatakan, oh bapakku duwe pondok. Sing duwe pondok bapakmu, dudul awakmu. Jadi bebannya anaknya Yai Khaironi ini lebih besar dibandingkan Yai Khaironi. Kenapa? Dia punya beban mental. Bapakku kaya ngene. Kalau sampai saya nggak minimal sama atau lebih hebat dibandingkan bapak saya malu. Kan kudune ngoten. Kok Gus bangga banget ki lho, aku anake kiai gede. Sing gede ki bapakmu, Cuk. Dudu awakmu. Malah Cuk. Nah, artinya kalau kemudian dikatakan bila binasab, bil ilmi la binasab, anak-anak santri hari ini yang merasa bapakmu bukan kiai, Anda punya kesempatan yang sama untuk menjadi orang hebat. Santri, semangat toh. Ndonga karo Gusti Allah. Supaya kemudian apa? Kita punya prestasi seperti orang tua kita, bahkan lebih. Kula niku lak nyritake mbah kula, Muhammad Besari Hasan Besari niku. Muridnya sinten, Pak? Ronggo Warsito. Muridnya sinten? Cokro Aminoto. Muridnya sinten? Pangeran Diponegoro. Jenengan pirsa, siapa nama komplit Pangeran Diponegoro? Ibu-ibu lah ngerti, tak wene hadiah. Aku nggawa hadiah. Nama lahirnya adalah Ontowiryo. Nama komplitnya Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Ontowiryo Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa Pahlawan Gua Senglarong Pangeran Diponegoro. Ayo. Wes ngene saat, kowe ngerti nama aslinya Raden Ajeng Kartini? Ora ngerti. Nama aslinya adalah Harum. Putri Indonesia, harum nama. Merongos gue. Nah, langkah kita untuk menjadi orang hebat, bukankah kita diingatkan idza sadaqal asmu wa du'as sabil. Kalau niatnya baik pasti ada jalan. Kalau bahasanya cah kampus apa? Where there is will, there is a way. Di mana ada kemauan, pasti ada jalan. Kalau bahasa saya tidak. Where there is will, there are ways. Jalannya ini banyak. Milo lawan wong top, santri tak kandani le. Lakukan 3 hal. Niteni, neroke, nambahi. Kalau bahasanya Pak dosen Pak Khaironi, ATM. Amati, tiru, modifikasi. Kalau bahasa saya niteni, neroke, nambahi. Kok kayak dadi wong top carane kepiye? Lah kula ngene iki wau, selalu mengambil jalan yang orang lain tidak ambil. Wong wedi ceramah ning gereja, kula malah ceramah ning gereja. Konsekuensinya saya dibully. Tapi orang lupa, dari saya ceramah di gereja banyak orang masuk Islam gara-gara saya. Kula ceramah ning gereja tahun 2021 ning Jakarta. Sing masuk Islam wong pinten? Lebih dari 20 orang. Dari Amerika, dari Belanda, dan lain sebagainya. Sampai hari ini sudah 250 orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Kula wingi teng Hong Kong, wong 3, teng Taiwan, wong 5. Loh. Problemnya adalah, Gus kula mboten alim. Kalau dikatakan alim, dari sekian banyak Kiai NU, sing paling goblok niku Miftah. Tapi saya tahu bagaimana kemudian memaksimalkan potensi yang ada. Kalau bahasanya Mbah Dim, guru kula saking Kendal, almarhum almafur Mbah Dim Mati Rois, Buya Dim, dia mengatakan apa beliau? Miftah itu gambaran dari qalilum minal yakin, khairum min kasiri minal ilmi wal amal.
Mungkin ilmunya titik, tapi hasilnya maksimal. Sementara hari ini banyak yang orang ilmunya banyak, tapi hasilnya minimal. Aku sing goblok le, iso Islam ke wong 250 kok. Mosok awakmu sing alim ra iso. Kalau orang lain mengatakan apa? Gus Miftah cuman menang viral. Loh, nyatane dapurmu pengen viral, yura viral-viral. Gimana nih? Apa viral itu bisa didesain? Oh nggak bisa Pak. Kalau viral itu bisa didesain, mohon maaf. Harusnya orang yang punya uang itu viral. Calon-calon presiden memviralkan dirinya sendiri. Nyatane pasang balio sak nggon-nggon, yura viral kok. Lah Allah ngersake. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Gobloknya enggak ya? Tak jawab, oh aku goblok tapi payu. Daripada kowe pinter cangkemmu ra payu. Ayo. Dadilah kowe ra ngalim santai wae le. Memaksimalkan apapun yang Allah titipkan kepadamu. Ibu-ibu nggih ngoten. Problemnya adalah begitu anak rampung metu saka pondok, kok delalah anakmu nganggur. Sing biasane protes ki cangkeme wong tuwa. Anak mulai saka pondok, Kang. Anake ra duwe pekerjaan kok nganggur. Ibuke mulai ngomyang. Biasanya bajune ijo, jilbabe ya kuning. Kowe iki rampung mondok le, cilik tak gedheke, goblok tak pinterke. Rampung mondok kok nganggur. Gek kowe kapan bales budi wong tuamu? Ini kalimat yang menyesatkan bagi anak. Hak Anda apa minta balas budi dari anak? Bukankah orang tua itu kewajibannya nyekolahke anak? Anak kewajibannya belajar, guru kewajibannya mulang. Soal besok dia besarnya jadi apa? Kuwi mboten tanggung jawabnya anak, mboten tanggung jawabnya guru, mboten tanggung jawabnya pondok. Tetapi urusannya Gusti Allah. Kok iso-isone wong tua nuntut, sesuk kowe balas budi karo ibumu kapan? Umpama kula dadi anake kula jawab, "Gek ngopo jenengan njaluk balas budi kalih kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok." Jenengan biyen gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak. Ngincenge ora kok, ngono lah aku jawabnya. Kok iso-isone njaluk balas budi karo aku? Lah ngono le. Mondo. Soal sesuk kowe dadi apa urusane Gusti Allah? Bukankah kita diingatkan? Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya maka Allah akan membaikkan dunianya. Ning ya kuwi mau lho yo. Wong lah berjuang teng agama kaya kula. Lah wis kaya kula saiki wis penak karo penak. Biyen zaman kula berjuang, godaane napa? Summala atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an samailihim. Godaannya dari arah depan, belakang, kanan, kiri. Songko ngarep. Musuhnya sapa? Anak. Alah pak jenengan dadi guru agama bayarmu pira urip reso kepenak. Songko mburi bojo cangkeme cerewet. Wis. Pak aku isin di bojo kaya awakmu penghasilannya ora jelas. Apa meneh awakmu memudin pak iso oleh rezeki ngenteni wong mati umpamane. Ngomenyek lak karo mudin. Lak duwe mantu mudin iki belas ra pede. Lak duwe mantu polisi banggane mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Mudin. Polisi mati sing bungkus, mudin. Tentara mati sing bungkus, mudin. Bupati mati sing bungkus, mudin. Pegawai negeri mati sing bungkus, mudin. Mudin mati, bungkus dhewe. Kok sia-sia karo mudin? Digodho sangka anake, sangka bojone, mara tuwane. Kula ngrasake yu melu mara tuwa pirang-pirang taun. Ora ono enak-enake belas tak kandhani. Loh, jalan hidup saya harus punya cerita, saya ikut mertua. Supaya setelah Irsad dan teman-teman, kok ndelok ditakdir melu mertuamu, kowe iso belajar sangka pengalamanku le. Saenak-enake manggon karo mertua le, mesti ora enak, mending ngontrak dhewe walaupun sak kamar. Ono masalahe. Soale kula mbiyen iki lak mau 5, madhep mantep mangan melu mertua. Malah M10 barang kok dadakno. Madhep mantep mangan melu mertua muring-muring menantu meneng mawon. Ora urun kok cerewet. Akhirnya malah M15, madhep mantep mangan melu morotua muring-muring menantu meneng mawon, morotua mati menantu melu marisi.
Mertuaku yang jawab sak gelem M1 le, napa Pak? Matamu. Tapi gini wau adik-adik santri ya. Bahwa sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Makanya kalau ada orang sukses, yang kamu lihat adalah bukan kesuksesannya, tapi prosesnya. Selama kaya kula niku prosesnya panjang. Wong kula ngaji teng lokalisasi tahun 2000 viral baru 2018. Setelah 18 tahun kula nyawang pupu baru viral. Asbab virale nyawang pupu. Pupune sapa? Ora mung purel, ya lonte barang kok. Untung aku kuat. Umpama sing ditakdir Kiai Mukhtar bahaya. Malah mau nyekel jenggot, ya Allah, ya Allah. Apik men bubune ya Allah. Akhirnya Bapak Ibu, sampun jam 12:30. Aku ki loro lho yu. Wis ngompet ya aku ki. Aku ki nyawang Irsad ikat mau wajahe loro e. Iki mbah aku mumet apa memang Irsad bermuka dua aku nggak ngerti aku. Muga-muga bojomu ayu le, amin. Rondo anak 5. Loh, ulak rabi karo rondo nyenengke le. Enggak ada malam pertama, adanya malam terusan. Mak keloni jawab wis tahu. Ya Allah. Wis toh, mang percaya. Asaku firizki asaku firrozik. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Iki kuwabe ndur rezeki dhewe-dhewe kok. Bapaknya profesinya apa? Pak Lurah? Kuli. Wah kuli ora mungkin. Kuli jame apik iki ora. Orang gaya li kuli. Wah bos mebel ketok rupane ukir-ukiran. Rezekine sangka mebel, bapaknya mungkin sangka nopo. Le Banser iki lho belajar karo Banser. Mula kula ngomong, salah satu manusia paling ikhlas itu adalah Banser. Takoni TNI Polri Banser hebat pundi Gus? Yo Banser kok. TNI Polri nopo gaji, Banser ora. TNI Polri SK-ne mlebu bank. Banser ora ono SK-ne sing mlebu bank. Kan ya ora mungkin, mosok SK diklat tinggi utang ya ora mungkin. Ora kok Banser hebat ya mergo SK-ne ra payu iki. Tapi nyatane uripe berkah. Duwe anak papat, yo alhamdulillah iso mondok kabeh. Ngene apa mboten? Ya nyatane yo urip. Padahal nggih nyuwun sewu, pendidikan dhewe tuku seragam yo mbayar dhewe. Mangkat pengajian dhisik dhewe mulih kari dhewe salah-salah dikeplaki karo komandane. Panitiane lali rokoke. Ngono kuwi yo ono. Jawab bener. Orang dirokoki kok bener iki. Ngomongnya Yai Khaironi. Ya orang itu top sudah mulai mengurangi rokok jamaahnya. Lah Pak Khaironi, mungkin ini jarang kalau jawab nih. Napa Gus Miftah niku mboten ngerokok? Kula niku alhamdulillah Bu. Dari cilik sampai saat ini kurang tau ngrasake rokok. Dan saya nggak seneng rokok. Bapak saya itu perokok berat. Sampai usia 70 tahun beliau masih merokok. Lah kula sampai khawatir waktu itu. Malah bapak kula dalil. Awak mengerti lali? Napa apa? Berdasarkan penelitian WHO, 15% orang meninggal karena merokok. Lah ndene ngertos, rungokno dhisik. Berarti yang 85% meninggal karena tidak merokok. Wah, kok aku yo ngono to. Wah, ra iso ngalahke wong tuwa ya aku. Akhirnya mulai kula gawake buku bahaya merokok. Pak niki mang waos bahaya merokok. Diwaca oleh bapak kula. Seminggu kemudian alhamdulillah bapak saya berhenti membaca. Suwang lah kon ngerokok. Alhamdulillah kula ora ngerokok. Lah, ternyata saya ngajari mboten ngerokok nggih bapak kula. Dadi mbiyen niku Pak Yakharani, kula mulih keng pondok. Bapak kula ngomong ngeten, "Le aku seneng, aku ngerti kowe seneng ceramah." Nggih, Mbah. Pripun? Aku kondo yo. Kowe salat dadi kiai penceramah, aja ngerokok. Lho, bapak mau ngerokok kula mboten angsal. Rungokno dhisik. Mumpung kowe rung kadung. Maksudnya pripun? Al alimu idza tama ala yaqulul haq. Wong alim ki lak toma.
kuwi ora bakal iso ngomong hak. Contohnya tomak pripun, Mbah? Kiai kuwi salah si tomake karo jamaah. Lak ngerti kiai ning ngerokok, jamaahe dhewe sowan kiai larang nggawa rokok ya ora kepenak. Kiai khodene kan rokoke apa ya? Maka otomatis senajan to kiai ini orang njaluk, jamaah niku kepikiran gawake rokok kiai. Kiai ini dhewe lah disowani karo jamaah ya kadang-kadang mikir, kira-kira jamaah kae nggawa rokok apa ora. Halah ngomong, "Mboten Gus, lah cangkemmu mesti hooh kok apa." Kanca-kanca kula kan kathah cacah nom nih. Lah, akhirnya bapak kula kondo, kowe rasa ngerokok le. Kowe iki minimal orang rokok, ngurangi tomakmu karo jamaah. Bahasa itu membekas banget nih. Maka kenapa saya nggak ngerokok sampai hari ini? Sehingga jenengan tindak gen kula, wis ora perlu nggawa rokok. Wong kula orang rokok kok. Maksud saya apa? Ya nggo mentahan wae ngono. Odo wae. Lebih mahal cangkemmu. Tiurin jenengan lebih mahal. Ora urune cerewet yu. Sandat meteng kowe. Ila santri-santri mriki nggih sing dereng kebacut ngerokok, tak kandhani rasa ngerokok. Ora lak mati. Ndene aku ora ngerokok ya biasa-biasa mawon. Bu, lang golek mantu seneng sing ngerokok napa mboten? Mboten, Gus Miftah. Bagaimana jantungnya saja dijaga apalagi anakmu. Iya, ngono sat. Lah Irsat yang rokok ketok cangkeme ireng ngono. Ora orang rokok le. Wes calon mantu yang baik. Mudah-mudahan jadi menantunya Mak Lampir ya le ya. Akhirnya Bapak Ibu yang saya muliakan, bersyukurlah anak-anak kula panjenengan sami sakit khatam Al-Qur'an, mudah-mudahan menjadi orang yang sangat dekat dengan Allah. Sehingga bisa memberikan syafaat kepada kita orang tuanya. Amin Allahumma amin. Orang saya mikir seseorang segini kepiye. Allah memberikan hidup berarti Allah memberikan kehidupan. Gak mungkin Allah memberikan nyawa, tidak memberikan alat untuk nyambung nyawa. Tidak mungkin Allah memberikan hidup tanpa memberikan alat untuk hidup. Jangan sampai kita kalah karo entung. Entung niku ning jero godhong gedang ora tau dibuka. Begitu dibuka lemu. Padahal entung niku ora tau nyambut gawe. Entung niku ora tau macul, ora dodolan mebel. Ning nyatane entung lemu. Ngene mboten? Ora ana critane entung kok stroke, ora ana critane. Anda tahu kenapa stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Masa awake dhewe kalah karo cecak. Lagune cah cilik niku sing paling kula senengi mung siji, cicak di dinding diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap lalu ditangkap. Awake dhewe duwe sikil loro, duwe tangan loro, duwe pikiran alumni pondok pesantren kok kalah karo cecak. Cecak kira iso mabur merayap di dinding. Rezekinya ditakdirkan oleh Allah bisa terbang. Wujudin apa? Nyamuk. Kowe umpama kudu protes, cecak iki protes. Jenengan mboten adil Gusti. Kula ora iso mabur, napa rezeki kula mabur? Ternyata mekanisme keadilan Allah berlaku. Pertanyaannya, cecak yang mendatangi nyamuk, napa nyamuk yang mendatangi cecak? Nyamuk yang mendatangi cecak. Datang seekor nyamuk, hap. Bagaimana cara cecak mendapatkan nyamuk? Ternyata nyamuk Sherlock. Cecak aku ning kene, hap, lalu ditangkap. Mangan cuk kandhani kok. Masa kita kalah karo cecak. Moga-moga anaknya dadi wong apik kabeh. Insyaallah ketemu di hari-hari berikutnya, Bu nggih. Mudah-mudahan bersama di dunia bertetangga di surga. Sehingga kowe iso nginceng surgane Gus Miftah kaya ngopo, aku iso nginceng awakmu kaya ngopo. Inceng-incengan. Ala hadini al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil Qur'an, min ahli dzikri wa riyadhah, min ahli ibadati wa ahlil khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhari innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wa la tahjubna biha an ukhrana. Rabbana atina fid dunya hasanah
fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.